Selam aleykum, hürmetli seyirciler. Bu UA TV stüdyoda Ukrayna haberleri bugün iyunun 12'si Salı günü. Amerika Birleşken Devletleri'nin prezidenti Donald Trump ve KNDR lideri Kim Chen In Singapur'da samitte görüştüler. Memleketlerinin başlıkları kol tutuşup selamlaşkan son көз-көзге müzakerelerge doğru ketti. Görüşüv tahminen 50 dakika devam etti. Bundan son iki memleketlerinin vekilleri de olarga koşuldu. Görüşüvden son Donald Trump jurnalistlerge Kim Chen In'in beraber umumi vesikаны imzalamak ketkenlerini bildirdi. Bu gerçekten fantastik bir görüşüv edi. Pek çok progress, her şey pek musbettir. Men bilesem, birisi beklegeninden daha da yaxşı. Bu en yüksek derece. Pek yaxşı. Şimdi biz vesikаны imzalamak hazırlanamız. Daha tefsilatlıca biraz sonra belli olacak. Keçken kunudan basta Birleşken Güçlerinin Arbiya operasyası Keçken mıntakasında 3 Ukrayna Arbiya yaralandı. Bu haqda UATV'ge matbuat merkezinin vekili Viktor Shuvets aytып berdi. Onun sözlerine göre Rusiyanın işgalcileri 27 kere Ukrayna pozitsiyalarına karşı ateş açtı. Minsk anlaşmalarının yasak olungan silahlarını da kullandı. Bu artilleriya, mina topu ve zirh texnikası ateş bir-birinden sınırının ayrılgan butun sızık boyunca alıp barıldı. Lugansk sınırından başlap Cebe'nin yalı boyuna kadar. Ukrayna prezidenti habercilikka karşı yukarı mahkemesi hakkında kanunu imzaladı. Bu vaka Ukrayna Liderlik Akademiyasının studentlerinin görüşüvü vaktinde olup geçti. Ayrıca Petro Poroshenko habercilik sahada görüşüvde işbirlik etken ecnebi teşkilatlarını halkara ekspertlerinin İçtimai şurasına öz namzetlerinin beruvini sozmamak çağırdı. O yukarı ihtisas mahkemeci komissiyasının beraber habercilikka karşı yukarı mahkemesine mahkemeci vazifesine namuskersız namzetlerini uzaklaştıracak. Прошу, за дуже короткий термін. En kısa vakit devamında mahkemeni maydanga getirip prosesini çalıştırmak için en az 12 namzet yukarı ihtisas mahkemeci komissiyasına kirmek gerek. Men hükümetke ve maliye nazırlığına ricanen bulundum. Büdjetten evvelden hesapka alıngan paranı acele temin etmek. Ayrıca yukarı adliye şurasına müracaat etem. Semereli ve kergin işke hazır olunuz. Mahkeme bizge endi bu sene gerek. Hiçbir kimsege bu prosesini toxtatmak imkan vermem. Mayıs'nın 4'ünde Ukrayna'nın YMK 0041 gemisinden gemicileri delilsiz yakalap işgal etilgen Kırım'da kanunsuz aldı. Esir etip tuttular. Bu haqda UATV'ge intervyu bergen vaqtda advokat Adam Semidlayev haber etdi. Bir ay içinde olarga tek bir kere umur arkadaşlarının görüşmek izin berdiler. Hukuk koruyucularını yakalanlarga yibermeyler. Ukrayna'nın devlet sınır hizmeti bergen malumatga göre yakalangan gemi Ukrayna'nın territoriyasında yarımadanın yanında balık tutmak için ruhsat bergen vesikalarının sahibi edi. Должно быть предъявлено обвинение. Gemi kapitanını kanunsuz balık tutuvda kabatlap, ona karşı cinayi iş açtılar. O şimdi SIZO'da buluna. Kalgan 4 gemicige karşı ise bir türlü kabatlama yok. Onlarını tek şartlar gibi sorgudan geçirdiler. Ama hala da Balaklava'da şehir sınır idaresinin teritoriyasında tutalar. Сенцов флешмобына Канада депутатлары қошылды. Парламентның екі палатасының азалары Украин саяси мобюсыне қол тұтмақ үшін чықышта болундылар. Америкада Украин Конгресс комитеті ise Олег Сенцовға қол тұтып, ярын бір күнлік açılıqны кечермеге теклиф етті. Украин режиссерына ФСБ хадимлері 2014 senesi Mayıs ayında işgal etilgen Kırım'da kanunsuz suretті yakaladылар. Rusiyada onu teraktlarga hazırlık көргенінде қабатлап, 20 yıllık apis cezasına hüküm çıkardılar. Sentsov'nu Yamal'da Белый Медведь koloniyasında tutalar. O Mayıs'ın 14'ünde açılıqını ilan etti. Rusiyada ve işgal etilgen topraklarda olgan Ukrayn siyasi mobüslerinin azat etilmesini talap etti. Halkara hukuk koruyucu teşkilatları Sentsov siyasi represiyalarının kurbanlarıdır dep sayalar.
Украина тышкы эшлер назерлеге Deutsche Welle Алмания шариятының малюматларында Русия тәжавузы ярене ичкіженкі терміні құланғаныны қабул етілмес деп адландыра. Ве бұ хатыны тез алда түзетмек талап етті. Бұқта Твиттерде тышкы эшлер назерлегінің матбуат кетібі Марьяна Беца язды. Донбасста олған женкі Украинаның ичкі чаты шувдегіл Русияның тәжавузыдыр деп қайдетті Беца. Дипломатик мойсе сын узлы ғарп күтлеви хабер бастасының моририеті бойле фактларынан бозып көстерівінен разы дегіл. Deutsche Welle нешіреті бұл малюматларны Берлинде тышқы ешлер нәзірлігі реберлерінің норман форматында Курошеваның арфесінде үйіннің 11-інде дәржетті. Авропа парламентінде саяси мобюслерінің тұтылған ерлеріні көстерген Русияның интерактив харетасы тақдим етілді. 158 мобюстен 60-тан зиедесі Украина ватандашыдыр. Шу жемледен айчылықны илян еткен Олег Сенцов, Владимир Балух, Александр Кольченко ве Александр Шумков. Харетаны футбол бойынша дүния чемпионатының арфесінде зылының ферқасы азырлады. Эки қысымдан ибареттар бірінжесінде матчларның кечірілежек стадионлары көстерілген. Ама алмаштырылғанның доғыру ойындан қайделерінің бозылуына кечірілмесі вақтында харитада саяси мобюслерінің тұтылған ерлері көстерілер. Бұның ілесі ефеде FIFA темселжелеріні Русия меморлары ве шахсен президенті Путинен Курошевлері вақтында Русия саяси мобюслерінің меселесіні көтермеге чағырған аризаны имзаламаға мүмкін. Украина али оқув юртларында Донецк ве Луганскның ишғал етілген территориялары жебеянындaki территориялар ве Қырым мезонлары үшін мерkezler çalışы башлады. 35 оқув юртында Донбасс Украина, Қырым Украина тасел мерkezlerінде сәдәлештірілген кетешат бойынша университетлерге кірмеге істегенлер еле меслиятлар кечірілі. Весиқалары қабул етілі имтианлар тешкілі олына. Бұның еле оларға оқумаға істеген шерлеріне барып чықмаға ве анда ерлешмеге ярдым етілер. Донбасс ве Қырым мезонларының Украин мектеп аттестаты яда ЗНО-шы датнымесі олмаса біле, Украина оқув юртына кіре біле. Қырымлылар үшін бюджет ерлеріне квоталар берілі. Абітурієнти цього року можуть вже... Бусене мезонлары университетлерге мураджаата булынып, оқув юртларына кируге азырла біле. 35 мерkezimiz бар. Эса шәрлер Днепр, Львив, Киев, Харкив, Херсон. Рақамлар ақында айтажақ олсақ, 2 ел эвелсе мезонларының бұл категориясына 1,5 бин ер, былтыр 2 бин ер айырылаған еді. Бусене ондан аз олмаз. Сьогодні вже зверталися в основному. We already had several calls. Бүгін мұраджат етейділер, эсаснен телефон бағлары. Тешкілі меселлер бойынша телефон етелер. Зырри весиқалар, имтианлар ақында. Зырри весиқалар олмаса, насыл кермеге мүмкін олғанны ақында сұрайлар. Сонра есе кириш компаниясының актив заманы башланжақ. Урметлі серджелер, бұдағы қаға бұл сонки хаберіміз еді дадачо хаберлерні сізлер UATV.ua сайтымызда көре білесіңіз. UATV елі олыңыз, сығлықнен қалыңыз, көріш кенже.